Un amico, questo è il mio collega Mi faccio leggere il seno, eh? Ma uno che ride così è? Si, che tu schifo Dì, non lo dire a te Mi hanno buttato fuori Mi hanno buttato fuori dalla chiesa Facciamo un fotografo Ho messo a ridere Già era in chiesa E' ridendo, è così E' una data Io sono a tre a uno, tre a due Tre a tre Quattro a tre? Giochiamoci lì E chissà quando sei attenta Quando vieni a guardare a me Poi io non ti guardo da piccola Io sto un po' cazzeggi un po' guarda Io non ti guardo Però io infatti così Io non ti guardo questo gioco al telefono E poi guardo così Non ti guardo in entrambe le cose No, non ti guardo Ma io Olga, mangio pallone Spopio bambini Non, non mi guardo Io mento spimpi E' pepe Ah, io un po' di pepe per questo bimbo Sono drosia Questo è un giusto sale Ma io non mi guardo E' un po' di pepe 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 mi lavo bambini, mi mani del bambino così ehi no ci voglio un bagno ragazzi davanti la mano ragazzi schiacciatore metti da lì ah si? si ragazza è venuta ragazza è venuta vieni in campo dai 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 ora lo trovavi? sì